Mari kita berdoa. Gott, danke, dass du mir dein Wort gegeben hast. Terima kasih Tuhan karena Engkau memberi firman-Mu kepada saya. Bitte sprich diese heute mit mir. Berbicaralah hari ini lewat diri saya. Bereite mich auf die Pläne vor, die du für mich hast. Siapkan saya untuk rencana yang sudah Engkau sediakan bagiku. Überzeuge mich, korrigiere mich, stärke mich und ermutige mich. Yakinkan aku, perbaiki aku, dan kuatkan aku. Mach mich bereit. Siapkan aku Für jede gute Arbeit. untuk setiap perbuatan baik. Im Namen Jesu, Amen. Dalam nama Tuhan Yesus, amin. Heute geht Predigt mal anders. Hari ini khotbahnya berbeda. Ich werde heute keine PowerPoint-Charts zeigen. Saya tidak akan menunjukkan PowerPoint slide. Ich werde den Thorsten Sträter unter den Predigern machen. Saya akan menjadi seperti Thorsten Sträter. Es wird nicht so lustig wie bei ihm, aber ich werde wie er von einer Vorlage ablesen. Mungkin saya tidak selucu dia, tetapi saya akan seperti dia akan membaca. Und versuchen, mein Gesicht nicht so ernst aussehen zu lassen. Dan berusaha supaya wajah saya tidak terlalu tegang atau serius. Das Thema, heute fangen wir weiter im Thema königliche Priesterschaft. Könnt ihr hier oben da sehen. Okay. Hari ini kita akan lanjut dengan tema kita, yaitu mengenai imamat yang rajani. Die Predigt heute handelt von dem Aufruf zum richtigen Leben. Dan khotbah hari ini berbicara tentang panggilan untuk hidup yang benar. Zu Beginn lesen wir die Verse 1 Peter 2, 18 bis 25. Kita baca 1 Petrus 2 ayat 18 sampai 25. Und Peter, der sein Wort an die Sklaven richtet. Ini adalah yang ditulis oleh Petrus kepada hamba-hamba. Vers Nummer 18. Ihr, die ihr Sklaven seid, ordnet euch eurem Herrn unter. Tut, was sie auch euch sagen und zwar nicht nur, wenn sie freundlich und vernünftig sind, sondern selbst dann, wenn sie ungerecht handeln. Hai kamu hamba-hamba, tunduklah dengan penuh ketakutan kepada Tuhanmu, bukan saja kepada yang baik dan peramah, tetapi juga kepada yang bengis. Vers Nummer 19. Denn das ist ein Beispiel für die Gnade Gottes. Wenn jemand ungerechte Behandlung geduldig erträgt, weil sein Gewissen Gott verantwortlich ist. Sebab adalah kasih karunia jika seorang karena sadar akan kehendak Allah menanggung penderitaan yang tidak harus ia tanggung. Vers 20. Natürlich verdient ihr keine besondere Anerkennung, wenn ihr Schläge geduldig hinnimmt, die ihr bekommt, weil ihr Unrecht getan habt. Aber wenn ihr für das Gute, das ihr getan habt, leidet und Schläge geduldig ertragt, ist das ein Zeichen für die Gnade Gottes. Sebab dapat jika kamu menderita pukulan karena kamu berbuat dosa. Tetapi jika kamu berbuat baik dan karena itu kamu harus menderita, maka itu adalah kasih karunia pada Allah. Vers 21. Dieses Leiden gehört zu dem Leben, zu dem Gott euch berufen hat. Christus, der für euch litt, ist euer Vorbild, dem ihr nacheifert. Sebab untuk itulah kamu dipanggil, karena Kristus pun telah menderita untuk kamu dan telah meninggalkan teladan bagimu, supaya kamu mengikuti jejaknya. Vers 21. Dieses Leiden gehört zu dem Leben, zu dem Gott euch berufen hat. Vers Nummer 22. Er hat nie gesündigt und nie jemand mit seinen Worten getäuscht. Ia tidak berbuat dosa dan tipu tidak ada dalam mulutnya. Vers 23. Er hat sich nicht gewehrt, wenn er beschimpft wurde. Als er litt, drohte er nicht mit Vergeltung. Er überließ seine Sache Gott, der gerecht richtet. Ketika ia dicaci maki, ia tidak membalas dengan mencaci maki.
Ketika ia menderita, ia tidak mengancam, tetapi ia menyerahkannya kepada Dia yang menghakimi dengan adil. Vers 24. An seinem Körper hat er unsere Sünde an das Kreuz hinaufgetragen, damit wir für die Sünde tot sind und für die Gerechtigkeit seid ihr geheilt worden. Ia sendiri telah memikul dosa kita dalam tubuhnya di kayu salib, supaya kita yang telah mati terhadap dosa, hidup untuk kebenaran. Oleh bilur-bilurnya kamu telah sembuh. Vers Nummer 25. Früher seid ihr umhergeirrt wie verlorene Schafe, aber nun seid ihr zu eurem Hirten zurückgekehrt, dem Beschützer eurer Seelen. 25. Sebab dahulu kamu sesat seperti domba, tetapi sekarang kamu telah kembali kepada gembala dan pemelihara jiwamu. Worum wird es heute gehen? Tentang apa akan kita bicarakan hari ini? Peter gibt uns zu verstehen, dass wir als christliche Sklaven in der heutigen Welt leben. Petrus memberi supaya kita bisa mengerti bahwa kita hidup sebagai hamba-hamba Kristen di dalam dunia saat ini. Wir können daher nicht wie die anderen Menschen in dieser Welt leben. Karena itu kita tidak boleh hidup seperti orang-orang yang lain di dunia ini. Er versucht uns auch klarzumachen, dass unsere guten Taten und unsere Rechtschaffenheit nicht immer als solche gesehen werden. Dan juga dia berusaha untuk menjelaskan bahwa segala perbuatan baik kita dan segala kebenaran kita itu tidak selalu dilihat seperti itu. Trotzdem tun wir Gutes und wir folgen dem Beispiel von Jesus. Akan tetapi, kita tetap melakukan kebaikan dan kita mengikuti contoh dari Yesus. Dadurch erfahren und geben wir Gnade. Dengan demikian, kita boleh mengalami dan bisa memberikan kasih karunia. Eine Geschichte zur Veranschauung. Ein Holzstück wird Blockflöte. Ada satu cerita tentang suatu balok kayu yang diubah menjadi suling. Eine Unterhaltung zwischen dem Holzstück und dem Schreiner. Ada suatu percakapan dari balok kayu ini dengan tukang kayu. Das Holzstück hat sich wiederholt beschwert, dass es der Besitzer des Baumes wiederholt geschnitten, Löcher gebohrt und geschliffen hat. Es fühlt sich schlecht behandelt. Balok kayu itu mengeluh karena pemilik pohon itu memotong dia, membuat lubang dan mengasahnya, dan dia merasa dia diperlakukan dengan tidak baik. Am Ende sagte der Schreiner, ohne Löcher und ohne Schleifen wärst du für immer ein Stück Holz geblieben, ohne wirklichen Zweck. Pada akhirnya, tukang kayu itu berkata, tanpa lubang dan tanpa asahan, kamu hanya satu potong kayu, tanpa tujuan. Ich habe dich nicht zerstört, ich habe dich in eine Flöte verwandelt. Saya tidak merusak kamu, tetapi mengubah kamu menjadi suatu seruling. Die Töne, die aus dir kommen werden, werden traurigen Menschen helfen und viele Leben aufhellen. Suara yang keluar dari kamu akan membantu orang-orang yang sedih dan membantu supaya orang bisa hidup menyenangkan banyak orang. Der kleine Druck ist nötig, sodass du ein Segen für die Welt sein kannst. Dan tekanan yang kecil ini diperlukan supaya kamu menjadi berkat untuk dunia ini. In vielen Fällen fühlen wir uns, als würden wir genauso wie das Stück Holz behandelt. Dalam banyak hal kita pun merasa bahwa kita juga diperlakukan seperti balok kayu itu. Durch Druck und Reibung von anderen fühlen wir uns unfair behandelt, nicht wegen unserer eigenen Fehler. Melalui tekanan dan gesekan dari yang lain, kita merasa diperlakukan tidak adil, bukan karena kesalahan kita sendiri. Wir sind das Holzstück und Gott ist der Schreiner. Kita adalah balok kayu itu dan Tuhanlah tukang kayunya. Leiden. Tentang Ich lese noch mal Vers 18. Ayat 18. Ihr, die ihr Sklaven seid, ordnet euch zu euren Herren unter. Tut, was sie euch sagen,
Und zwar nicht nur, wenn sie freundlich und vernünftig sind, sondern selbst dann, wenn sie ungerecht handeln. Hai kamu, hamba-hamba, tunduklah dengan penuh ketakutan kepada Tuhanmu, bukan saja kepada yang baik dan peramah, tetapi juga kepada yang bengis. Ihr kennt alle die zwei wichtigsten Regeln in eurem Job. Kalian tahu sesuatu dalam pekerjaan kalian. Regel Nummer 1. Peraturan pertama adalah bos selalu benar. Und Regel Nummer 2, wenn der Chef falsch ist, tritt automatisch Regel 1 ein. Peraturan yang kedua, kalau bos salah, lihat peraturan pertama. Was tun wir, wenn unser Chef falsch ist? Apa yang kita lakukan kalau bos kita salah? Wenn wir ihm nicht trauen können? Kalau kita tidak bisa percaya dia? Wenn er sich nicht kümmert? Kalau dia tidak peduli? Oder uns unterdrückt? Atau kalau dia menekan kita? Wie können wir in dieser Situation gut und rechtschaffen bleiben? Bagaimana kita bisa dalam situasi seperti ini tetap baik dan tetap hidup benar? Oder noch präziser, sind wir gewillt, den Druck auszuhalten, den wir erfahren, weil wir Zeugen des guten Lebens sind, im Sinne Gottes? Atau lebih tepatnya, apakah kita mau untuk menahan tekanan ini karena kita saksi dari kehidupan yang benar menurut Tuhan? Das Verhalten kann die anderen Menschen in dieser Welt schocken, weil diese unter diesen Umständen die Flucht ergreifen würden. Dan ini dapat membuat manusia di dunia ini shock karena mereka akan lari dalam situasi seperti ini. Wir als Christen ordnen uns mit Sanftheit und Bereitschaft unter, ohne uns zu beschweren. Kita sebagai orang Kristen tunduk dengan kelemah lembutan dan kesediaan tanpa kita harus mengeluh. Jemand hat C.S. Lewis gefragt, warum leiden immer die Rechtschaffenen? Seseorang berkata kepada Rex Lewis, mengapa selalu orang yang benar itu menderita? Er antwortete, warum nicht? Dan dia menjawab, mengapa tidak? Die sind diejenigen, die damit umgehen können. Karena mereka adalah orang-orang yang dapat menghadapi hal-hal seperti itu. Warum können wir das? Mengapa kita bisa? Weil wir verstehen, was Gott von uns möchte. Karena kita mengerti apa yang Tuhan inginkan dari kita. Nochmal Vers 19, denn das ist ein Beispiel für die Gnade Gottes, wenn jemand weil sein Gewissen Gott verantwortlich ist. Vers 20, natürlich verdient ihr keine besondere Anerkennung, wenn ihr Schläge geduldig hinnehmt, denn ihr bekommt, weil ihr Unrecht getan habt. Aber wenn ihr für das Gute, das ihr getan habt, leidet und Schläge geduldig ertragt, ist es ein Zeichen für Gottes Gnade. Ayat 19, sebab adalah kasih karunia jika seorang karena sadar akan kehendak Allah menanggung penderitaan yang tidak harus ia tanggung. Ayat 20, sebab dapatkah disebut pujian jika kamu menderita pukulan karena kamu berbuat dosa, tetapi jika kamu berbuat baik dan karena itu kamu harus menderita, maka itu adalah kasih karunia pada Allah. Entscheidet euch, Gott zu dienen. Putuskanlah untuk melayani. Eine Geschichte zur Illustration. Ada satu cerita sebagai ilustrasi. Sie handelt von Harry Ironside. Dari Harry Ironside. Um seine Mutter zu unterstützen, half er bei einem Schuhmacher aus. Untuk membantu ibunya, dia menolong seorang tukang sepatu. Sein Job war es, nasses Leder so lange zu schlagen, bis es trocken und hart war, bevor es in eine Schuhsohle geformt wurde. Pekerjaannya adalah untuk memukul-mukul bahan kulit sampai kulit itu kering dan keras sebelum dia dipakai untuk menjadi sol sepatu. Nicht weit von seiner Arbeit war ein anderer Schuhmacher, dessen Geschäft besser lief. Tidak jauh dari tempat bekerjanya ada tukang sepatu lain
yang tokohnya itu laku banget. Auf seinem Weg zur Arbeit und nach Hause kam Harry oft an diesem Laden vorbei. Waktu dia mau pergi kerja, dia lewat di toko ini. Dabei ist ihm aufgefallen, dass die Sohle nass zu einer Schuhsohle gemacht wurde. Kemudian dia sadar bahwa si tukang sepatu itu dia bikin sol sepatu waktu kulitnya masih basah. Neugierig fragte er, wird die Schuhdose genauso gut sein, als wenn diese gehämmert wurde? Dan kemudian dia penasaran, dia bertanya, apakah ini sol sepatu bakal tetap sama bagusnya kalau dibandingkan dengan yang caranya yang satu lagi yang harus diketok-ketok, dipukul-pukul. Der Schuhmacher grinste. So kommen die Leute wieder schneller in meinen Laden. Kemudian tukang sepatunya tuh tersenyum dan dia bilang, ya karena itulah biar orang-orang bisa cepat datang lagi di toko saya. Zurück in seiner Arbeitsstelle sprach er das Thema an. Kemudian dia kembali ke tempat pekerjaannya dan dia bicarakan tentang tema itu. Das ist eine Zeitverschwendung, die Sohlen trocken zu hämmern. Ini habis-habis waktu aja untuk ketok-ketok sol sepatu. Sein Chef sagte sofort, alles was du tust, mach es von Herzen, als tust du es für Gott. Bosnya berkata, semua yang kamu buat itu dari hati, seperti kamu melakukannya untuk Tuhan. Ich mache das nicht für das Geld. Saya melakukan pekerjaan ini tidak hanya untuk uang. Ich tue das für Gott. Tapi saya melakukannya untuk Tuhan. Eines Tages werde ich einen Haufen Schuhe vor ihm liegen und ich möchte nicht, dass er mir sagt. Suatu hari saya mau kasih semua sepatu-sepatu ini dan saya tidak mau kalau dia bilang ke saya, Deine Arbeit war schlecht, du hast nicht dein Bestes gegeben. Pekerjaanmu tidak baik, kamu tidak berikan yang terbaik. Ich möchte gerne hören, wie gut du gearbeitet hast, mein guter und vertrauensvoller Diener. Tapi saya mau mendengar kalau dia berkata betapa baiknya pekerjaanmu, pelayanku yang baik dan yang setia. Wenn wir uns versucht fühlen, in Mäßigung zu arbeiten, sollten wir uns daran erinnern, für wen wir arbeiten. Kalau kita berusaha untuk bekerja secukupnya, sebaiknya kita ingat kembali buat siapa kita bekerja. Für den Chef, für die Firma, für den Kunden oder für Gott. Buat bos kita, buat perusahaan kita, atau untuk customer kita, atau untuk Tuhan. Gott schätzt die Qualität unserer Arbeit, nicht die Quantität. Tuhan menghargai kualitas dari pekerjaan kita, bukan kuantitasnya. Jesus ist unser Vorbild, folgt ihm. Yesus adalah contoh kita, ikutilah dia. Ich lese nochmal die Verse 21 bis 25. Dieses Leiden gehört zu dem Leben, zu dem Gott euch berufen hat. Christus, der für euch litt, ist euer Vorbild, dem ihr nacheifert. Entschuldigung. Sebab untuk itulah kamu dipanggil, karena Kristus pun telah menderita untuk kamu dan telah meninggalkan teladan bagimu, supaya kamu mengikuti jejaknya. Er hat nie gesündigt und nie jemanden mit seinen Worten getäuscht. Ia tidak berbuat dosa dan tipu tidak ada dalam mulutnya. Er hat sich nicht gewehrt, wenn er beschimpft wurde. Als er litt, drohte er nicht mit Vergeltung. Er beließ seine Sache Gott, der gerecht richtet. Ketika ia dicaci maki, ia tidak membalas dengan mencaci maki. Ketika ia menderita, ia tidak mengancam, tetapi ia menyerahkannya kepada Dia yang menghakimi dengan adil. An seinem eigenen Körper hat er unsere Sünden an das Kreuz hinaufgetragen, damit wir für die Sünde tot sind und für die Gerechtigkeit leben können. Durch seine Wunden seid ihr geheilt worden. Ia sendiri telah memikul dosa kita di dalam tubuhnya di kayu salib, supaya kita yang telah mati terhadap dosa hidup untuk kebenaran. Oleh bilur-bilurnya kamu telah sembuh. Früher seid ihr umhergeirrt wie verlorene Schafe, aber nun seid ihr
zu eurem Hirten zurückgekehrt, dem Schützer eurer Seelen. Sebab dahulu kamu sesat seperti domba, tetapi sekarang kamu telah kembali kepada gembala dan pemelihara jiwamu. Jesus hat gelitten. Wir Yesus menderita. sind eingeladen, mit Jesus Christus zu leiden, seinen Schritten folgend. Kita diundang untuk menderita bersama Kristus untuk mengikuti jejak-jejaknya. Jeder von uns hat eine extra Einladung, mit Christus zu leiden. Setiap dari kita diundang untuk menderita bersama Kristus. Das heißt, wir sollten nicht überrascht sein, wenn Versuchungen und Leiden auf uns zukommen, obwohl wir unschuldig sind. Ini berarti kita tidak harus kaget kalau cobaan dan penderitaan datang kepada kita meskipun kita tidak bersalah. Unsere Aufgabe als kühlische Amtsdiener ist klar definiert. Tugas kita sebagai pelayan Tuhan itu sudah jelas. Wir erklären seine Arbeit. Kita memperjelas pekerjaannya. Wir leiden, wenn wir leiden, sind wir wie Christus und erfahren immer mehr über ihn. Waktu kita menderita, kita menjadi sama seperti Kristus dan mengalami lebih banyak tentang Dia. Jesus hat seine Rechte aufgegeben. Yesus menyerahkan hak-haknya. Als Jesus festgenommen wurde, hätte er tausende Engel bringen können, um ihn zu schützen. Saat Yesus ditangkap, bisa saja dia minta ribuan malaikat datang kepadanya untuk melindunginya. Aber auch ohne Engel hätte er nicht verloren. Seine Verhaftenden sind ehrfürchtig. Zurückgewichen und auf die Knie gefallen, als er sagte, ich bin er. Namun tanpa malaikat pun dia tidak kalah. Orang-orang yang menangkap dia mundur dengan takut dan jatuh berlutut pada saat dia berkata, akulah dia. Er hat seine Gewinnrechte aufgegeben, um uns zu gewinnen. Dia menyerahkan haknya untuk menang, untuk memenangkan kita. Er hat seine Rechte als Gerechter aufgegeben, damit wir im Recht sind. Dia telah menyerahkan haknya sebagai orang benar, supaya kita menjadi orang benar. Er hat seine Rechte aufgegeben und war bereit zu sterben, damit wir leben können. Dia menyerahkan haknya dan bersedia untuk mati supaya kita bisa hidup. Jetzt noch eine Geschichte und deren Anwendung. Saya mau beri satu cerita dan penerapannya. In 1986 sind zwei russische Schiffe auf dem Schwarzen Meer zusammengestoßen und hunderte Passagiere sind gestorben. Di tahun 1986 ada dua kapal Rusia tabrakan di Laut Hitam dan ratusan penumpang meninggal. Es gab keine technischen Probleme. Tidak ada kesalahan teknis. Beide Kapitäne waren dickköpfig und waren zu stolz, ihre eigene Route aufzugeben. Tapi dua-dua kaptennya itu keras kepala dan terlalu sombong untuk menyerahkan rute perjalanan mereka. Als sie dies realisiert hatten, war es zu spät. Pada saat mereka sadar, ternyata sudah terlambat. Könnte auch im deutschen Straßenverkehr passieren. Ini pun dapat terjadi di jalan raya. Viele Leute bestehen so lange auf ihrem Recht, bis unangenehme Dinge passieren. Banyak orang bersikeras untuk mempertahankan haknya sampai sesuatu yang tidak menyenangkan terjadi. Die Schrift spricht nicht über Übernahme von Rechten und Verpflichtungen in gutes Recht. Ayat ini tidak berbicara tentang pengambil alihan keadilan dan kewajiban, sondern über Einstellungen und Annäherungen im Leben, das Recht annimmt. tetapi tentang sikap hidup yang menerima kebenaran. Ein Beispiel, Contohnya, ich verdiene geliebt zu werden. Wenn meine Frau, Mann mich nicht lieben kann, wie sie dies sollten, habe ich das Recht, mich anders zu orientieren. saya berhak untuk dikasihi. Kalau suami atau istri saya tidak mengasihi aku seperti seharusnya, saya memiliki hak untuk mengorientasikan diri saya secara berbeda. Oder
Ich verdiene in diesem Leben glücklich zu sein. Und wenn es dann ein Problem gibt, wird Gott in Frage gestellt. Saya harusnya layak untuk bahagia dalam hidup ini. Waktu ada masalah, saya mempertanyakan Tuhan. Wenn es eine Tragödie gibt, wird der Böse mit Gott. Pada saat suatu tragedi terjadi, dia jadinya marah sama Tuhan. Es ist vergeblich, dass ich eifrig hingebungsvoll bin, Menschen helfen und nachsichtig bin. Sia-sia kalau saya bersemangat untuk setia, untuk membantu orang, atau untuk bersabar. Als ob mit all dem Gott bezahlt hat und dadurch 100%igen Schutz verdient hätte. Seakan-akan dia melakukan itu semua untuk membayar Tuhan, dan sebagai upahnya, dia layak menerima perlindungan 100%. Mit einer solchen Einstellung wird die Person sehr schnell anfangen, sich zu sorgen. Dengan pemikiran seperti itu, seseorang bisa cepat mulai khawatir bahwa dia kehilangan haknya. Sich zu sorgen, dass die Rechte verliert. Menjadi khawatir kalau dia kehilangan haknya. Die Person wird sehr schnell böse werden, wenn gefühlt wird, dass die Rechte nicht bekommen werden. Dan dia menjadi cepat marah kalau dia merasa bahwa dia tidak mendapatkan haknya. In Wahrheit gehört alles zu Gott. Sebenarnya semua itu milik Tuhan. Alles wie Geschäfte, Vermögen, Gesundheit, Stellung, Familie und so weiter. Wir sind nur Verwalter. Semua usaha, hak milik, kesehatan, dan keluarga itu milik Tuhan. Kita hanya orang yang memeliharanya. Wenn Gott entscheidet, etwas zurückzuhalten, um unser Glauben zu verstärken oder für seine Herrlichkeit, ist es sein Privileg. Kalau Tuhan memutuskan untuk menahan sesuatu atau untuk supaya iman kita bisa dikuatkan atau untuk kemuliaannya, maka ini adalah hak yang istimewa. Gebt eure Rechte an Gott und verschreibt euer Leben als seins, dann werdet ihr viel geduldiger und verständlicher sein. Serahkan hak-hak Anda pada Tuhan dan dedikasikan hidup Anda sebagai miliknya. Niscaya Anda akan lebih sabar dan bisa menerima. Wenn eure Erwartungen nicht erfüllt werden, dann wisst ihr, dass der uns liebende Gott sich darum kümmert, was wir ihm gegeben haben. Kalau harapan Anda tidak terpenuhi, Anda tahu bahwa Tuhan yang mengasihi Anda akan menjaga apa yang sudah Anda serahkan padanya. Bis zu dem Punkt, an dem ihr Danke sagen könnt und unabhängig von den Umständen. Sehingga kita dapat mengucap syukur dalam segala keadaan. Gott besitzt die Eigentumsurkunde für die Welt und alles, was da drin ist. Tuhan yang mempunyai semua sertifikat hak milik untuk dunia ini dan untuk setiap manusia yang ada di dalamnya. Wir sind das Stück Holz und Gott macht uns zu einer Flöte. Kitalah balok kayu itu dan Tuhan yang membentuk kita menjadi seruling. Lasst uns beten. Mari kita berdoa. Gott, danke, dass du mir dein Wort gegeben hast. Tuhan, terima kasih untuk firman-Mu yang Kau berikan. Bitte sprich diese heute mit mir durch. Tolong berbicaralah terus kepada saya. Oh, das Moment. Wir wissen, dass von allen Wegen nicht einer selbstverständlich ist. Kami tahu bahwa tidak semua hal itu dapat kita miliki seperti itu saja. Wir danken dir für deinen Segen, mit dem du uns begegnet bist. Kami berterima kasih untuk berkat-Mu yang Kau berikan buat kami. Du hast uns alle auf so viele Art bis hier begleitet und bewahrt. Biarlah kami menjaganya dan menghargai semua yang Kau berikan. Halleluja. Amen. Amin. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great.
give glory to